Dameni di batana sumurung sian saluhna ruha. Imana mangramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Tabegema nuaing hatani debata dihita di minggu paupaton dung Trinitatis ima sian lima Musa bidu 30 mamuka sian ayat 15 rodi ayat 20 songonom ma didok hatana idama nungahu papilito tuho sadarion hanguluan dot haduau hamatian dot hamakuan ahu matutu mandokon ho sadarion ikon haholangamu jahu badi batam jala marparangi dia kadalanna uhud mangaradoti akapatikna aka aturanna dohot uhumna asa pangulonna ho jala patoroponna ho jala pasu-pasuan ni jauh badi batam ho di tano sitopotomu nuaing baen pertadianmu alai tung sura marbalik roham dang oloho manangihon lam oloho elai laun marsobba tua kadibatasi deban do mangului akai na pabotoh kian maau tuhamu sadarion ikon mago situ tuhamu jala dang tagamul leling hamu magolu ditano si topotomu dung tari per Jordan bahen pertalian Jon jok kumasadario langit do tano gabe sitidangiku do pakamu pabua namhu papilito tuhamu hanguluan dot hamatean pasu-pasu do toru-toru dibaheni pilih mahanguluani asa mangolu ho doho pinoparmu su asa haholonganmu jahuwa de batam jala tangionomu suarana jala marsiyohoroham tu ibana ai ibana hangulamu hian doho napagijang umurmu asa toktong ho maringan di tano naung ni urahihon ni jahobahian tu aka opum su si Abraham si Ishak do si Jakob nang lehononna tu nasida ima ianggo sahatna dia mua kadongan nahina hulongan di bagasan guari tu hatta Yesus Kristus adom do padohan nama do hidup ini adalah pilihan hidup ini adalah pilihan ganup ari ganup tiki dohita di paadop tuaka pilihan isarani holan lau tu garija nakin nunga diperhadapkan dia masih pakiau baju dia do warna dia do model dia do nunga di padu kita tuaka si pilito soni nang si panganon ganu pari dohita datu keahita i alam monari Senin Selasa Rabu Kamis bahna dia pun bosan ate molori ngalo zainata holan dungo amalo papu dia mah masuk dia doi kau song dia itu adalah pilihan hidup itu adalah pilihan mau cantik kita bisa pergi ke salon mau ganteng kita boleh itu pilihan neng marsuri kita asa rapi dengan adong nak pola marsuri
dengan itu pilihan, hak daripada seseorang. Dan ditopade mata hita song robot dah. Naso adong hati nurani, naso adong perasaan, naso adong roha di bana. Dan songoni kita. Dan songon uga munasi kita. Nama dok ia ngoluor nasib deui. Takdir deui. Si barat deui. Naso boy ubaon. Soholan ikon si badalan. Ima anggo nasi mandok. Nah dia mua kadongan ia hapur siauta nama dok nama ngajaron bahwa Tuhan memberi kita kebebasan berkehendak untuk menentukan jalan hidup. Mau makan atau tidak terserah. Mau sekali, 2 kali, 4 kali, 1 hari terserah. Itu ada pilihan. Nah, hidup Tuhan memberi kebebasan berkehendak untuk menentukan jalan hidup kita alani. Tapak kema kebebasan ini. Alai unang kebabalasan. Martin Luther mandok kebebasan yang terikat. Atik pedok kebebasan yang terikat. Bebas kita di 10 tahun alai adong do rambu-rambu, adong do hatotun. Bebas no hita neng saya kita gudang kita mangan. Alai adong atung ada enang. Unang gogo mabua idan lopan loh nasi ngape dipangan satonga, bolong satonga. Dan maradat soni. Itu makanya kehendak bebas. Jadi dia buat kadongan memilih gembira atau sedih, baik atau jahat, ikut Tuhan atau melawan Tuhan, marah atau sabar, mengutuk atau memberkati, setia atau selingkuh, kawin atau tidak kawin, dan lain sebagainya. Itu adalah pilihan kita masing-masing. Sudenai nunga di parade di mata. Bahkan hangoluan manoktong di hitam nunga di parade. Sonari kita memilih. Apakah kita mau melakukannya atau menolaknya? Atau kita mau menurutinya atau sebaliknya? Pilihan kita menentukan arah, kualitas, dan kehidupan kita ke depan. Ahana tapilih nuai, ido namano Tuhan sogu. Jadi kepada anak-anak kami, kalau mau bercita-cita jadi dokter, persiapkan dirimu hari ini. Udah kola nangan-nangan, udah kola cita-cita, timbo alai tang adong persiapan na. Sobat ini mana natoras, molo naikkan parangi pangalaon yanakol, ikut doju molo sian nama mendo sior-sioro dan danaki, sian lima di pature di benengan. Unang atok kita lomoro hatta gawe anak na burju, anak na dengga, anak na marrowa, anak suliaja rabe dakea hita mangulahoni tikidak dana yanak kuntai. Alani dah mau kadongan ikon songo salah partani dong. Ahana tasabur ido sitapuosu. Kan mungkin sinuan mangga gabe tubuh jengkol.
Dan mungkin. Oleh karena itu hukum tabur tuai ada pada kita. Apa yang kita tabur hari ini, itu yang kita tuai besok. Kita tidak tahu, tapi Tuhan yang memberikan. Setiap pilihan mempunyai konsekuensi kepada kita. Jangan penyesalan belakangan. Dak kuriku hian songoni. Dok pesonari hubotoi. Jangan dong. Ngadi dok konakin. Dan mungkin nisuan kasang kewitu jagung dan mungkin. Alani asa naik parbuena jenggan, naik boras parbuena, tasuan ma nadingkan. Dia buah kadungan marhitei di paingotita, detik ke Israel lau mamongoti tano Kanaan, ima tano napinar baga-bagani di bata tu bangsa Israel. Marhite si Musa di paadop di batado pilihan tu bangsoi nama dok idama nunga hupa pilit ton tuho sadarion hanguluan dot hatuaut hamatean dot hamagowan. Jadi neng dohonon nadia mua kadongan nunga di parade di bata, nunga di pandar de bata, nunga di